Tory. Witam się dzisiaj z Wami z Parku Narodowego Mikumi w Afryce i będziemy dziś oglądać dzikie zwierzęta. Niesamowita przygoda przed nami, więc zapraszam. Powiem, jak przygotować się na safari. Jestem właśnie na safari i właściwie tak wyglądała moja stylizacja. Polecane są kolory ziemi ze względu na to, żeby nie przyciągać wzroku zwierząt, tak to można powiedzieć, więc ja mam taką sukienkę, kapelusz, coś na głowę, jak najbardziej sugerowane, bo jak wychodzi słońce, jest oczywiście już coraz cieplej. Rano było chłodno, więc polecam jakąś bluzę. Oprócz tego wygodne buty, my mamy taki bardzo wygodny samochód, więc zdejmujemy buty, chodzimy po nim bez butu, wychodzimy na dach, więc warto mieć właśnie takie, gdzie szybko można założyć i zdjąć. Oprócz tego polecam również przygotować sobie lornetkę, oczywiście sprzęt do nagrywania, coś na komary i insekty, bo niestety jest ich tutaj dużo, tym bardziej kiedy jest koło nas duże stado zwierząt, no to naprawdę dokuczają te komary i muchy. I właściwie z takich rzeczy ubraniowych to wszystko. Oprócz tego no, warto mieć jakiś wygodny plecak, torbę, coś co też szybko weźmiemy, dużo się nawadniać, ale z drugiej strony też oczywiście często tutaj nie można skorzystać z toalety, więc tak w miarę takich spełniania naszych potrzeb. Pierwsze wrażenia, oczekiwania kontra rzeczywistość po zwiedzaniu parku Mikumi. Jestem pozytywnie zaskoczona, bo myślałam, że będziemy jeździć i szukać zwierząt, a one będą uciekać, tak jak jest to w Polsce, kiedy widzimy sarnę czy jakieś tam inne dzikie zwierzęta, a tutaj było odwrotnie. Jeździliśmy powoli i patrzyliśmy, jak te zwierzęta jedzą, kąpią się i właściwie żyją. I to było fantastyczne. Widzieliśmy zarówno pojedyncze grupy, jak i grupy. A czasem różne zwierzęta razem, czasem pojedynczo, w różnych sytuacjach. To było fantastyczne i naprawdę bardzo polecam. Tym razem zdjęcia nie oszukują. Naprawdę można zobaczyć różne gatunki zwierząt. Widzieliśmy lwa, żółwia, słonia, żyrafy, zebry i całe mnóstwo, więc zapraszam na film z tego oraz relacje na blogu.